Anglong arat aphan nelitum pachini aphan si ladak nanghumrilo. Lasi non ilitum ladak alanglitum non dak dolo. Lasi alanglitum pen ilitum lamthe isi arjupon sinang, alanglitum kopisi ladak, alanglitum ladak kosonsi keboha ma, alanglitum ladak kopisi kedure kelong ma, mate alanglitum pen ladak council asor pen alanglitum ko-ansi kelong ma kelongle ma, kerap kelong kelongle ma, laso ladak si dolo. Lasi non ilitum ladak thek-ik longlo, mane alanglitum sitame ladak do-iklo. Lasi ladak ilitum gaonbura mate rong asar atum do, ala laso rong asar aphan ilitum lamthe isi arjupon sinang ladak alanglitum kosonsi kedo ma, keboha ma. Tangte gaonbura ke hai, nanglitum laso havar kedo koson ningkan masi nanglitum kedo kepangchenglo? Dak nelitum Khorsing Mathoi Sensing Teron arong kechengcheng ke 1987. 1987. 1987. 87, 88 laso along lo. Nelitum laso an pangthekthe sitame nelitum lapu arta pen chepangbar si laso along si nelitum kelang. 1988, 89 laso along. La jura juri along lo. To 1988 along si alangtum ladak dolo. Lapen nanglitum non ladak kedobom ke don ko-an dolo? Non aphrangsi nelitum adon do-o, sitame la inglong kahelo pen ajok masi angbong si tim along ke aphrang ke rong kechengcheng ke don koi bak do. Lapen aphi ke kedo kasiksak, kedam kevang kasiksak, tovar kave nampi angbong masi adhak atum ke aning ha aling damsi nelitum don thom vet si rong pathir angbong along. Lapen ako aphi thu non asap, pirthe asap pikir lapensi pen ako sohor muchot chun muchot masi ako non adon nangbat thu non amat nelitum don kep. Don kep si non dak Khorsing Mathoi Kensing Teron arong dak dobomlo. Lason athak si arong nangchejok dun kachar char do sitame dun tang inglong dochom ke la don kep. Tangte non nanglitum ladak keboha pen, an aningkan keboha pen nanglitum aphan thang kesiksak mane lahai ke ave bo? Lapu ini kedo kethak kasiksak ke chetheklongle, sitame kesiksak theklongle mane do ateng lo, nelitum la kedo kethak kedam kevang he di. Keso ke-un-e pen chenglok, churi cho-alam kadokave la hat bojar kedun kedam kevang abang kasiksak ke non pu arni ta aphrang ateng si nelitum chepaduk nangkoklo. Athema non pu arni sitame mesen atovar, sorkar ahin pen sitame nepi pelang, la nepi sita lapu footpath ahut, pevok pevak lasonsi nelitum dambom. Lasi non ephrang sorkar ahin pen nanglangji mene lasi chonghong bomlo. Lasi non kedamtang an abang ke nelitum kesung ne abang la kedam kevang avarsai keheno abang. Athema kedam kevang avarsai keheno ajok kesung kun-e sitame nelitum kesung ke thepik chenam. Tangte gaonbura ke hai, la nanglitum ke Socheng Dhenta si puri-iklo ke di? Oh, kalang lo, Socheng Dhenta lo, 17 nong Socheng Dhenta. Lasi non amat nelitum MAC ke kache baideo lo, Rongpipi. Lasi alangliphan si nelitum vote sitame pilo. Tangte la non nanglitum ladak kesung keboi kedure aphuthak alangli la MAC, local MAC alangli nanghumri-ik ma dak? MAC jongjung nangkehumri la nelitum arong abang ke nanghumri repin lang. Mane la area wise alangli along bak hangpo, hadak si nelitum chetong chot. Mane nelitum arong ke nanglutput pen rong asar hem nanghumri pen koson ma kesiksak kesung ketora lahai nangkechiniji aphan nanghumri relang rong amat ke. Achar achar la polling center do, nelitum pen kilometer 2 ne, 2 rai phar ne, laso hadak ansi, hadak si alangli abang chotchot. Rong abang ke nanglangle lang. Tangte gaonbura ke hai, la non nanglitum ladak non MAC kedobom mate la council pen nanglitum kopipi avarsai la kelong tang ke? Avarsai kelongdun abang ke la non kechongdat avarsai hedi, job card pu la ningkan isi angbong pen ni pharo chongdat long pu ni pharo an kelong un-e he. Lason thaksi ni 12, ni 15 lason longdun ahut pen. Sorkar pen akerap lapen lason thaksi non la kedo adim hem hedi, hemso sitame lapu hingpi anujok som peprong pephrang sita hemso abang ke longdun replo. Kedo kethak adim abang ke. Lasi arve arni pen abang ke avarsai longlo he. Sitame la main abang ke la rong pachingthurji aphan ke la hem do chot chokche mati. Dak kenangji ason do-o la. Lahai abang si nelang na la. Tangte la nanglitum la hemso abang longdunlo. Puvoiphit sitame ladak ariso ejang atum aphan voreng avarsai kipipon ason dolo ma? Voreng avarsai abang ke non pu-an ta aveklang. Labang ke ahok si chethanji. Voreng avarsai ta aveklang. Lapen inut banghini voreng akangtui angdeng mane akangtui asakuri ta keklem un kecharli osomar do kedolo. Seta non pu sitame boreng varsai kelong abang longlelang. Kecharli abang ke inut banghini lason BA porhi dolo, MA porhi bom ba higher secondary dun bom ta dolo kedo abang ke. Ta boreng avarsai abang kelongji aphan itum sungkrung lo ne koson ne nangpipelang. Lahai. Tangte la nanglitum ladak keso ke-un-e kechelang avarsai kelonglo mante? Keso ke-un-e kechelang avarsai ke mo pen nangthan-iklo. Lasi nelitum dak nelitum pen patkup ansi dam nangkok. Patkup an dampo lake nelitum ikeng pen dam pute 4 ghonta nangji, inglong arlok lo. Keso aphan sita mane bapon nangpo, ba kalite charchong lasonsi nelitum chepaningding pen sub center patkup along do, hadaksi nelitum hiri bom. Lason thakthaksi la, pine lapu sengjam sengjum aphan ke ladak, kene he ASHA pu lahai atum pensi lapu dawai so ke longbom le he. Lahai abang longlo, sita thetan thetan abang nelitum kehelo si chepon nangkok kasiksak do. La nelitum kevang theklonglo mane ali ta hingno pin khangjang, penang an akangram do lapen dolong kave hingno do, lahai aputhak nangli pine kipu angtung do ma? Oh, labang ke kipu angtung mane sorkar aphan ta non nanglitum hoi pensi choningri le he. Nelitum tovar abang ke kenangsot lo, lasi non prapjin pen tovar mesen aphan niklempi asonte pulo lapen dolong sitame nelitum la angbong nola pu alangroi do, nelitum barikha ke kap un-e, hithi borwa kedo sitame langthe-ong ke nangchirui nangjui lason ta nelitum ke photang dolo. Lasi non nelitum bidi jut-ongsi rong arat thursi, thengpi themu chotchot la rat pen chithur unsi si lapu ne menasi. Che kedolong thengpi dong lapu don peroi perai. Lason do, laso dolong pen keklo atum ta dolo, keban lote. Klo, mane keklo sitame la-an hiri re sitame klo chui chai areng sodak dok lason ta dolo. Lasi lahai abang ke neli ta kaningje kangtung lo non nanglitum hoi pen. Si dolong sitame prapjin pen ne selampi asonte pen kenam kevang aphan la tovar. La kenangsot lo la le jongsi gari motor damphun pulote nelitum akesung abang ke kompo pusi nelitum ta matha. Rong sitame sap thengthurpo. Non nelitum chojor cholang ahormu sitame chojor dam un-e mane pon un-epo. Chopaklang ahormu anta daksi adhe ke thulo ingjirlo. Kepon kevan avarsai kave ajoine. Lasi tovar jongsi mesen pulote nelitum dak choklem chotiki cho-e chosom pon sitame, ahok mane choklim adam pen chojor un longji pulo. Tangte ladak penang an nelitum kepaphihup ason nelitum thekpon longlo, ladak laso aputhak komane media source tame la pherangke tame nangkehumri ason dolo ma? Oh, lason media non nanglitum ason nangkehumri aveklang, non nanglitum si kechengsi lo. Lasi nanglitum aphan ta choro lo nangkehumri thek apot. Lasi rong a-picture sitame nanglitum hoi pen pon longpo, alamthe sitame. Lasi pini henlo kechengsi. Lason son non mane avarsai keme kelong nanglitum along la rong alamthe homoisa chethan un long ke neli ahin pen sita. Nelitum rong sengdet pen ningkan ko-an lone la pini si kechengsi lang nanglitum nangkehumri. Lasi non abang ke ning thelo nanglitum anta nanghumri lo apot sorkar ahin sitame nelitum aphan ta kelangji aphan ardi pipo pusi ning ta chethepon lo he. Tangte gaonbura akhei isi alam nangjulang, ladak Karbi lo kacharli adim mane kopi avarsai long ladak lo kacharli ahin lapen ke? Lo kacharli abang ke dak nelitum Khorsing Mathoi area along parong ni do, hala Sarthe Tokbi arong, pada arong themuchot hadaksi LP school do. Hala daksi osomar atum school padun bomlo. Sitame inglong school amat kethan abang, lo than abangphu abang, teachers abang si attend doi-de amatsi school abang me-o-edetlo. La amatsi school me-o-e ajoine si school keme aling si la guardian atum sitame la achar achar school keme alongsi lason boha pado pensi padun asonsi klem nangkoklo. LP school do sitame regular le teacher me-o-e, mane me-o-e mane vangvedet titi. Vangvedetpo lahenlo ke school kave ong munak na. Mo exam ji apor vangpo, porikha pipo ke pumat papass rui rui. Amatsi ke la-an class sitame kethekthe lason dokok. Lahai a-guardian atum chechini amatsi avarsai chiri si la thoi, ne boarding lahai chikim pensi pacharlidun bomlo. Sitame lo kacharli abang ke nelitum arong sitame non puta ingtonte, kacharli aphan ke osomar atum anta aning arong saide. School dun longle te kachiru lason. Si nelitum un-an bor-i si api apo chepaduk si achar bidun si arui tin pu chelang pon sang aphan si thondam lason. Tangte la ili Pine sorkar pen isi kerap do mane somela keduk osomar atum aphan ke mane sorkar pen si mane akejoi pen si peri kipipon mate kitap sem peri pipon, kitap sem kejoi pipon do, so scheme ta oleng la sorkar pen dengponlo, lason thakthak si peri ta atum kejoi hita roipon, to lahai aphuthak tame la school along nanglelo ma dak? Oh, school along aningkanvang le pipe ta apor apor neli lakha dunde sitame uniform ta kipi ta dolo. Pen ako la mid day meal pu he. Lake kecho sitame sang ta nanglelelo, dak nanglepo lasi hirilo. Sitame la mainly abang ke la a-teacher kethan ahok ave pen amatsi. Lahai pen ne sorkar pen kerap abang ke nangle ke nanglebomlo, regular le nanglele sita. Ta regular abang nanglele lake neli mata chinidun le he jo. Chiklo jonni jonthom pen school aphan sang nanglelo. Chiklo jonni jonthom pen school aphan sang nangle pune ek bag dui bag lapu-an bag. Lasi ako la uniform pen ne kitap pen ne ta pilo, kipi abang ke ladak he. Sitame la main abang ke la school a-teacher kethirthe pen amatsi. Guardian sitame aning hang komri. Tangte nangli gaonbura ahin pen pine council asor sitame rat asor aphan kopine nangli kepachini mat lason do-i ma? Council asor aphan neli rat hoi pen kepachiniji ke lalo, nanglitum hoi pen sorkar aphan ta pachini lalo. Lasi nelitum Khorsing Mathoi ke kepaphiho barat inglong havar pina. Lasi nelitum kedam kevang ta kasiksak do. Lasi la main abang ke tovar mesen nangpo. Lapen aphi abang ke nelitum inglong arat sitame lo kecharli aphan ke ning hang. Lasi lo kecharli adim ahem mesen nangpo. Lapen a-teacher mane regular ke attend ber mesen a-teacher ta nangpo. Lapen anparta la keso ke-un-e kechelang aphan dak nelitum havar ta isi sub center mate kalanglo la doctor kethe le pupe ta sub center ason la nelitum havar along bi te nelitum asap kejoi doji. Lahai si neli sorkar aphan pachini kangtung lo he. Lasi nelitum kenangsot ke la lorong ro pachingthurji, havar paklarji pulote hikha ta kenangsot, keso ke-un-e kechelang aphan ta kenangsot, lapen ako kedam kevang avar sai ta mesen nangji, la-an lote nelitum havar ta asap chingthurpo lasonsi pachini kangtung. Mane neli rat hoi pen ahisap si lalo. Rong isi arat sitame lahai si dak along kedo-an arat ke lasonsi aning hanglo. Lasi MAC atum aphan sitame nelitum apor apor chetong damte lahai alamthe si nelitum ta application ba elamthe pen sitame chingki chethan dampo. Si lahai pachunji aphan si pini sitame lahai si ningje kangtung lahan pen lo. Tangte nanglitum dak kesung keboi alam ke nanglitum la local MAC aphan ke pachini dambomlo ke dei? Pachinilo, pachinilo. Sitame akam abang kechun abang kedamlo ne koson ne chun chelang he. Nelitum pachinine kalilo, pachinilo. Kedo kethak kedam kevang laso kasiksak keso ke-un-e lahai ke pachinilo. To choro parlo, alang sitame ladak alanglitum kesung keboi aphuthak ladak arong asar abang alanglitum dak alanglitum ilitum aphan pachini daklo. Lasi non alanglitum ladak laso ahavar alanglitum dak Karbi det si dolo, laso Karbi atum alanglitum si kachiningri kangtung ke lapu henlo, ladak pen an kaduri son theklonglo, mane lake chingthur asai bubong ke non anta thekpon longlelang, mane nani hem su su pilok tangho, ayar chok lok tho, lason chot bang la. Lasi ladak penang an Karbi havar saide si dolo, dak Karbi havar along council asor penang an kelangpon kenangsot lang ladak lo kacharli kemesen ave. Laso adung alanglitum dak kedo rap alanglitum inut banghini do, lasi alanglitum sitame lamthe isi ne arjupon sinang. Tangte nangli ke laso havar si dolo, lasi laso aphuthak nangli lamthe isi pini kethan nangtum mate rat aphan pachini nangtum ason do ma? La tangte nelitum ke la kedam kevang hubida lapen ako school ta ave ladak ke. Osomar lo kacharli ta siksak o. Ha thoi si kebidun nang nelitum ke. Sangtet sangti lo hopta te kethon dam nang. School kave ajoksi. Lasi rat atum ta kisuman ke ahut pen ke dolo, ahut pen ke avelo, sangtet sangti kethon dam ta kechomu ave keduk arat saide apot. Nelitum ke. Ako keso ke-un-e ta nelitum ke. Ladak inglong angbong ha thoi parku le pon neli ta kehelo. Anke barkha ahut te nelitum te kanglit kangther. Chitim ingpha la tovar kedam ta kostopik. Lasi nelitum aphan ke sorkar ahin pen normal thek pulote tovar, school, lapen ako la se kachelang ahem lake kenangsotlo. Nelitum aphan ke. Tangte neli solo ta nanglitum ladak kedo kethak mate aningkanvang rong ke ason ta dopon bomlo bo? Nelitum ke non ako nelitum abang ke mane Lokhimon adhormo si ante ma. Lasi aningkanvang ta la 5 February si klempon bomlo. Nelitum ke 5 tarik he. 5 February si klempon bom. Dak la Tokbi asor do, latum abang ke Rongker bomlo, 5 January latum abang ke. Nelitum ke 5 February ba. Aningkanvang ta do. Tangte nanglitum ladak kesung keboi alam nangke ladak local MAC ta do, local EM ta do, alanglitum ladak nangkehumri vangvanglo ladak? Nelitum non ako ke ladak arong kevang avelang, Kensing Teron arong ke. Nah, ya. Tokbi arong. Ningkan 15 pen eboi lapu ve. Apa cok? Mane alangtum ke ante la election si vang chot ya lo bonta? Kalang sa. Oh. Laso si vang chotlo. Election ave pulo avelo. Election ho vangpo, vote changpo. Lale election ke paro teng ke vangve ti ya lo bo. Vangvelo sa. Okay. Ahok lo. Tangte nanglitum laso aphuthak mane pini kipu kangtung atum la EM atum doji, alanglitum election apor ho vang chot, election jutdet abang te la rong asor aphan nangtengne deri ti he. Laso aphuthak nangli pini kipu kangtung nangli hang do ma? La ante la han nelitum aphan nangkelang le apor lasi kipu kangtung sa. Laso aphuthak nangli asapso nangning oi son do ma, mane election te vangpo, election jutdet nangtengne deri ti he. Lake neli det de la he, rat kadokave ta aning oi ason si dolo. To, mesen alanglitum aphan pachini thek apot. Isi non ilitum kachini nangji abang henlo. Election apor ahut, alanglitum la kilik apor ahut, MAC kilik apor ahut, longte alanglitum arong arong dampo, vote chang dampo. Arong laso election jutdet longte alangli tengne deri ti. Laso ketengne ajok ladak havar sitame non anta kachingthur asar avar sailong dolo. Ningkan 16 pen batai isi ason alanglitum campaign po vangpo, election jut chang, la election jutdet pute arong aphan tengne deri ti. Laso aphuthak mangsi Karbi han jongsi Karbi han chelang ponpe, mate MAC ta Karbi, MAC EM asai delo, alanglitum jongsi lang ponpe pute laso havar kachingthur ponji aphan non marke atovar masi thek pon longlelang. Atovar keheng do, ala school ave, ala teacher kethan ave. Penang an kadure do, lason pulo tangte laso havar mane kachingthurji aphan puke non anta atovar masi theklongle pinlang. Lasi laso aphuthak mane ladak local MAC do, lapen local EM atum sai delo, alangsi laso aphuthak jongsi latum ardi pi ponpe, mate deng ponpe pu tangte laso havar kachingthur ponji aphan pu abangke penang an alanglitum ladak aningkan dolo, bai phita non anta thang kachingthur asai avedelang. Lasi lason thakthak jongsi Karbi han aphan jongsi lang ponji pu tangte laso aphuthak alanglitum tongsekot pen deng ponsi non ningkreng apor ahut, laso ahut jongsi tovar sovar selam pi ponpe pu tangte ningkreng apor alangtum nahok dam thai detji. Isi ilitum chini pon mel ladak alanglitum bazar kedun mate hithi khlat sitani, hithi rui pen batai sivet, lasi hithi rui isi alanglitum bazar dunpo, hadak khlat dun, hadak pensi alanglitum hithi rui pen chevan nangkok di. Laso chevan pen non ke alanglitum ningkreng apor isi kedam kevang asapso kejoi ason dolo, seta ningkreng ason do abangte tovar achi suet ali kangdit pen, lasi penang an kadure do, laso aphuthak penang an do, nangliphan ite isi alam jonang lada, ilitum India Prime Minister abang pulo Digital India pu. Laso Digital India ke heloving alam lo ladak abirthe abangke, network masi kave. Network ave pute Digital India pu ke alam chini chotlo. Tangte laso aphuthak non da council asor atum ko-ansi ardi pi pon thegi, tovar pen chenglok keso ke-un-e lo charli athai, lasi Karbi aphan jongsi pachingthur ponji pu tangte lahai non mat tongsekot pen dengde pu tangte ladak penang an arat